шийла ю Ӏаьнан Ӏуьйре, таллархо ву толлуш. Цу къорачу хьуьнхахь цо хӀинца лоьхург ю чошера акхаро. Цунна-м карий цу лайлахь керла лар. Цу ларах дӀавахча кхечи и барзан тӀе. Къена ю, гӀийла ю, борз гӀора эшна ю. Шена ларах вогӀуш верг шена-м вайча, цу барзо-м дийци дагахь ша къуьйлуш дерг. Теша со, кхета со ахь беанчу некъах, еха йоцчу сан ларо хьо суна тӀекхачий. Со мила ю, муха ю хьуна-м хаьа. Едарца чехкалла гайтина яра со, латарца майралла къевсина яра со, толам а баккхина зуьха яьлла а яцара со, аьлла шен къамел долийра цу барзо. Кху хьуьнан дахар лаьттина яра со, лекхачу гонан буьххьехь доггах ухура со, со хезча массо а акхарой дӀатуьйра, тегачара хьозарчийн соьцура иллеш. Ткъа хӀинца уьш елош дегӀан ницкъ эшна, шийлачу мацалло синкхетам хьаьшна, кху керла диллинчу лайлахь со лаьтта. Ахь хьажийна дерриг ерза далаза-м Ӏийр дац, вайшиннах толлон верг хьо хиларх шеко яц. Ахь чӀогӀа къевлинчу хьоьгара тоьпан лаг озолле хьалха дара хьоьга таллархо тӀаьххьара цхьа дехар. Сох кхоьруш хиллачийн луур а доккхуш, турпал хилла дегӀ сий дойуш Ӏиллош, сел къиза дегӀах сакъаста ма йита, ахь даккхахь мерза сан цӀа тохий даккха. Сан са долчу заман чохь ломара ло такхахь, тоьпан татдаларна бахьана ду ма мотт, берза са даларна лам хир бу боьлхуш, аьлла шен къамел дерзира цу барзо. Дог Ӏовжош дара цу берзан и къамел. И дашош ма дара цуьнан и дехар. Цу берзан къамеле дикка ла а доьгӀна вистхилира таллархо герз охьахецна. Со вац хьуна хьан са даккха хьегна, я къинхетам боцуш сайн дог эшна. Куц ду хьан буьрса делахь а ша гӀийла, таханалц акхарошца къамеле ваьлла со цкъа а ца хилар хьажийна ма дара ас хӀара герз. Кху кӀайчу лайлахь хьан цӀийнан лар йита, борзийн доьналла сайгара я гайта ца воллу хьуна со хьуьнан да вийна. Хьан деган майралла юьйцуш, дуккхаза а суна-м хезна, и сацош тоьпан лаг озо яц хьуна тахана сан ойла, элира цо букъ берзош, хьо марша Ӏойла.